As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. الله والله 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 الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Syukur puji kita kehadrat Allah atas segala limpah kurnia beserta izin rahmat daripada Allah. Dan bersama bersua-bersiaran lagi kita di atas talian ini ataupun kuliah online. Alhamdulillah. Menyambung daripada perkongsian kita mengenai tentang hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Sahal bin Sa'ad yang berkata di mana Rasulullah SAW bersabda, Atani Jibril AS faqal, telah datang kepadaku Sayyidina Jibril AS seraya berkata, Ya Muhammad, Aish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah engkau sekehendak mana kamu dan sesuka hati kamu, tetapi pasti nanti ketahuilah satu hari ketika kelak kamu akan kembali ani mati. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariqu. Kasihilah, sayangilah, cintailah sesiapa dan mahupun apa jua yang kau inginkan dan kau cintai dan kau kasihi. Namun ketahuilah bahwasanya satu ketika kelak hari nanti engkau akan berpisah dengannya. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, dalam kehidupan di dunia ini ramai dan banyak yang kita kasih dan kita cintai. Di antara yang kita kasih cinta adalah isteri mencintai suami, suami mencintai isteri, ibu ayah mengasihi anak-anak, anak-anak mengasihi lagi mentaati isteri dan mentaati ibu ayahnya. Dan sebaliknya, teman, rakan, taulan, sahabat mengasihi sahabat-sahabatnya. Yang dikatakan bahawa yang ramai yang kadang-kadang mengatakan sahabat sejati, teman hidup, teman sejati, teman dunia akhirat, sahabat-sahabat syurga dan sebagainya macamnya yang kita namakan. Dan ada manusia yang cinta pada dunia, ada manusia cinta pada harta, ada manusia cinta pada jawatan, pangkat dan darjatnya. Maka pesan Jibril AS kepada Rasulullah SAW, cintalah apa sahaja di dunia ini, satu hari ketika kelak nanti kamu pasti akan berpisah dengannya. Bilakah itu hadirin Allah? Bila mana datang ajal kita, bila mana datang seruan kita kembali kepada Yang Maha Esa, Allah Ta'ala Jalla Ula. Dan diharapkan dan kita harus pastikan bahawa ketika kelak di mana bila masa kita berpisah dengan orang kita kasih, kita cintai, wabil khusus pada ibu ayah apabila meninggalkan anak-anaknya ataupun juga berpisah selamanya kepada anak-anaknya, pastikan anak-anak yang tinggalkan, anak-anak yang berpisah dengannya itu sudah dipersiapkan dengan ilmu agama, sudah dipersiapkan dengan ilmu di dada tentang keimanan, tentang ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bagi ibu ayah yang meninggalkan anak-anaknya dengan agama, beruntunglah dia. Seperti mana kekata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahwasanya orang meninggalkan harta untuk anak-anaknya adalah akan selamat ketimbang banding yang mereka yang tinggalkan anak-anaknya dengan harta, maka celakalah hidupnya. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, bagaimanakah dapat kita kiranya menutup mata kita, memejamkan mata kita, berpisah kita dengan keluarga kita ataupun anak-anak kita dalam keadaan mereka belum cukup dengan keimanan, belum cukup dengan keagamaan. Dan bagi mereka yang kembali atau berpisah dengan keluarga anak-anaknya dalam keadaan mereka tinggalkan dengan agama, pasti menguntungkan si mati itu, menguntungkan si ayah ibu itu. Kerana
Mereka tak memerlukan kepada siapa-siapa sahaja. Mereka tak perlukan kepada imam-imam di masjid. Mereka tak perlukan kepada bilal-bilal di masjid untuk membacakan bacaan-bacaan seperti Al-Quran, doa kepada mereka. Cukup memadai anak-anak mereka tinggalkan. Cukup bagi mereka cucu-cucu yang mereka tinggalkan yang dapat boleh mengiringi jenazah mereka untuk ketika mana disemadikan ataupun dimasukkan ke liang lahat ataupun di tanah perkuburan, dalam keadaan mereka diiringi dengan doa-doa dan bacaan-bacaan daripada anak cucu mereka sendiri. Fatabarakallahu, masya-Allah, beruntunglah si jenazah itu, beruntunglah si mati itu yang meninggalkan cahaya-cahaya matanya dengan keimanan, meninggalkan cahaya-cahaya matanya dengan keagamaan yang dapat boleh mendoakannya, yang dapat boleh mengiringinya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala ila rafiqil a'la, dalam keadaan dia didoakan, dia diminta mohon keampunan daripada anak cucu sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, inilah yang kita kehendaki, inilah yang kita inginkan, inilah yang kita bayangkan dan kita dambakan. Anak-anak yang mengangkat tangan mereka dengan sepenuh hati perasaan mendoakan kita yang telah kembali kepada Yang Maha Esa. Begitu juga dengan isteri dan anak-anak kita, dan isteri dan juga suami kita yang kalau kita tinggalkan mereka dengan keagamaan, sang suami mendoakan akan kepergian istrinya dengan doa dan harapan agar diampunkan dosa Allah Ta'ala. Sang isteri mengiringi jenazah suaminya yang telah terpisah jasad daripada nyawanya dengan mendoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitulah untungnya apabila kalau kita bersahabat dengan sahabat-sahabat yang baik, dengan musahabah salihah, dengan suhbah salihah, dengan sahabat-sahabat yang saleh ataupun yang salihah, yang mana sahabat-sahabat inilah yang akan nanti datang, yang akan nanti doa, yang akan nanti menyaksikan ataupun juga menyaksikan jenazah kita buat kali akhir dengan doa-doa yang tak lepas daripada mulut dan juga lidah mereka. Berbeza ketimbang banding dengan sahabat-sahabat, teman-teman yang kurang baik ataupun yang tak baik, yang digelar sosial sebagai suhbah sayyi'ah ataupun juga teman-teman yang tak elok, yang mana bila mana mereka datang, mereka dengar akan pemergian kita, mereka dengar akan meninggalnya kita, mereka datang juga, mereka menyaksikan juga jenazah kita, tetapi tidak ada apa yang keluar dari mulut mereka kecuali hanyalah hilai tawa, kecuali hanyalah ketawa yang hanyalah sedang gurau di antara mereka, tanpa mengambil apa yang dikatakan sebagai iktibar daripada kematian kita. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, maka kitalah pilih siapa teman kita, kitalah memilih siapa sahabat kita. Hendaklah kita memilih sahabat yang dapat bersuka dan duka bersama dengan kita, bukan hanya tak kala suka bersama kita, bila kita duka dia tinggalkan kita. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, inilah pesan Sayyidina Jibril alaihissalam kepada Rasulullah SAW, yang mana kata Rasulullah SAW, bolehlah kepada Jibril, di mana Jibril mengatakan hiduplah ataupun juga sayang kasihlah siapa-siapa, tetapi kamu satu hari ketika nanti akan berpisah dan terpisah, dan akan kamu dipisahkan oleh mereka ataupun dipisahkan kepada mereka. Maka hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, apatah lagi mereka-mereka yang mencintai harta, yang mencintai pangkat darjat dan juga apa yang mereka ada di dunia ini, maka satu hari ketika kelak nanti mereka tak dapat ikut dan tak dapat bawa bersama apa yang mereka miliki di dunia ini. Sebab itu pernah dipesan kita akan 3 perkara yang akan mengiringi kita ataupun akan menemani kita. Anak-anak ataupun isteri dan keluarga akan teman kita, akan menemani kita hingga sampailah ke tanah perkuburan. Teman-teman rakan tawanan kita yang lain akan teman kita sampai ke tanah perkuburan kita, dan nama ataupun pangkat darjat kita akan teman kita seawal kita sebelum meninggal kita. Tetapi seawal jasad kita seawal jasad kita telah berpisah daripada jasad kita, seawal roh kita terpisah daripada jasad kita, seawal itulah kita sudah hilang jawatan dan juga hilang tahta dan pangkat kita. Tetapi yang akan nanti menemani kita benar masuk ke liang lahat, yang akan benar menemani kita di tanah, di dalam alam perkuburan sana, di alam barzah sana, adalah amalan-amalan soleh kita. Maka pilihlah kita, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, siapa nak kita jadikan teman kita.
Maka di sinilah kita dapat tahu bahawasanya yang paling hebat, yang paling beruntung adalah apabila mereka bertemankan dengan amalan-amalan mereka, yang mana amalan-amalan ini tidak akan ada kecuali diusahakan di dunia ini. Bilakah masanya? Sekarang inilah hadirin Allah Subhanahu wa taala. Inilah masanya dan inilah ketikanya untuk kita memperbanyakkan, memperkumpulkan amal ibadah kita, yang mana kita akan ditemani amal ibadah ini pada ketika mana seawal kita masuk ke dalam liang lahat nanti. Tabarakallah, Masya Allah. Yang mana liang lahat itu bergelapan, tidak ada udara, tidak ada cahaya kecuali, dan tidak ada siapa dapat menemani kita kecuali amal soleh kita, yang kalau kita usahakan pada ketika dan waktu saat ini. Tetapi sebaliknya, tetapi andai kalau memang tidak ada ataupun kurang dan sikit sahaja yang kita beramal dengan, yang kita usahakan dengannya, maka begitulah juga sikitlah kiranya dan kuranglah akan teman kita nanti di alam barzakh sana. Apatah lagi kalau kita melakukan perkara-perkara, perbuatan-perbuatan yang jelek, perbuatan-perbuatan yang tak elok, yang buruk, maka kita juga nanti akan ditemankan di dalam barzakh sana dengan amal-amalan kita yang keji, dengan amal-amalan kita yang tak baik, dengan amalan-amalan kita yang jahat. Maka hadirin Allah Subhanahu wa taala sekalian, pilihlah kita. Allah Taala berikan kita pilih, fahadainahun najdain. Allah telah beri kita dua jalan, nak pilih jalan yang bahagia ataupun jalan sengsara. Maka pemilihan itu terletak di tangan kita. Hadirin Allah Subhanahu wa taala sekalian. Rasulullah SAW juga bersabda lagi di mana Jibril menyatakan bahawa wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Dan beramallah engkau, wahai Muhammad SAW, kerjalah engkau sehabis sekuat mana engkau. Satu hari ketika kelak kamu pasti nanti akan diperhitungkan segala amalan-amalan. Maka hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak buat baik, insya-Allah dibalas baik. Tapi jika kita buat yang tak baik, juga insya-Allah kita akan dibalas dengan yang tak baiknya. Dan ketahuilah segala apa perbuatan kerja kita akan dipertanggungjawabkan nanti oleh Allah yang Maha Esa. Dan kalaulah kita buat perkara kerja yang baik, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kita kebaikan di akhirat kelak sana nanti, seawal kita masuk ke dalam alam barzakh kita nanti, insya-Allah. Tetapi bila mana kalau kita buat satu perkara kerja yang tak baik, pekerja yang buruk, Allah Ta'ala akan juga membalas kita dengan perbuatan ataupun dengan balasan yang tak baik. Dengan balasan yang buruk itulah dia waliyazbillah an-zalik, azab kubur dan azab api neraka. Astagfirullahaladzim. Maka marilah hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, kita insafi diri kita. Cukuplah kematian menjadi peringatan kepada diri kita. Cukuplah kematian menjadi sebagai keinsafan buat diri kita. Cukuplah kematian menjadi sebagai peringatan kesedaran kita untuk mula kita berubah demi kebaikan dunia dan akhirat kita, insya-Allah. Kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kita hidayah, mengurniakan kita keinsafan, kesedaran seawalnya, dan janganlah sampai ketika mana sudah roh nyawa kita berada di kerongkongan kita, barulah kita nak sadar diri, barulah kita nak tersedar, barulah kita nak insaf, dan barulah kita nak meminta taubat kepada Allah Taala. Waliyazbillah, na'udzubillah, astagfirullah. Mohon hindar jauhlah ia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga peringatan ini dapat terlebih dahulu ditujukan kepada diri yang sedang berbicara ini dan kepada hadirin yang mendengarnya, dan mudah-mudahan ada kemanfaatan dan juga ada keberkatan dunia akhirat, insya-Allah. Marilah sama-sama hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, kita merayu, memohon, bermunajat kepada Allah Taala dalam doa munajat kita, semoga diampun hapuskan dosa-dosa kita dan antara mendapatkan kita ganjaran syurga dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ilahi lastu lil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan wafir ذنوبي فإنك غافر ذنب عظيم
syurgamu. Namun tak pula aku sanggup ke nerakamu. Ampunkan dosaku, terima dan taubatku. Sesungguhnya Engkaulah pengampun dosa-dosa besar. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. الله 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 बरकतों से दामन भरता है तू. Wer ist der Mächtigste und der Barmherzigste? Wer hört unsere